fyrir dauðafæri Viktor Jónsson að svo gott sem ganga Við erum að reyna að fara að taka eins fyrir sensa Viktor út af þeir, Viktor flaggi fyrir ekki upp Skulum síðan eftir að vera Steinar Hindrik og Viktor farin aftur og Viktor Jónsson endalega að ganga frá þessu leik 6 mínútur mitti marka í honum Viktor, ég sagði það fyrir mínútu að það var í þrennu líkt í loftinu og það tók hann ekki nema tí Leitt Heikir mér að spynna hann skallja marki og þessi rauðendur í neti á Viktor Jónssoni með þessi fjóla mark á líktinni Færa boltan hennar flakt frá vinstri og yfir til hægri það Erik Sandberg út á Jón Gísla, hann í fyrirgjástu kemur boltan á fjarsvæði og skendingum Viktor Jónsson sem er jafna frábær sókn á skamunum Viktor Jónsson að gera sitt fimmta mark á tímabilinu Já Ég gerir bara ráð fyrir að frúin sé ólétt Steinar upp á Hindrik Hindrik með Jón Gísla hér Jón Gísli í fyrsta dauðafæri og auðvitað það Viktor Jónsson með sitt sjötta marka á þessari leik Við finnum að sendingur einnir að tegina Viktor Jónsson og hann að skora sjötta marki á tímabilinu Hæri fóti komin fyrir en það gerir Rúrik Gunnarsson vel og aftur Káurikar í kæruleg segir Viktor Jónsson leitir að hann að skora Viktor Jónsson að koma að skagamunum yfir ég á 8.050 mínútu Og að skora sitt áttunda markið í bestu deildinni á þessu tímabili Klaufa Það komin inn á teginn Það að bæta við hér í lokin og hérna eftir hann og fyrir utan Marko Á Viktor sem fyrir skoti og setur fjórða mark skagamanna hér Í fyrirháleiknum Viktor Jónsson Níunda deildamarki hans hér í sumar að skaga Og hér eru skagamenn að endanlega ganga frá HK Viktor Jónsson með sitt Það að bæta við mörgum með það flottu bolti, Ingi komin hér rennur hér út í teginn og það sjötta markið þriðja mark Viktor Jónssonar hérna hér og Jóhannes aftur frábæla gert hjá skamunum hér og sendingin inn á teginn og Viktor í stöng og inn fjórða mark Viktor Jónssonar ÍA 7 HK 0 þessu aukaspunni lyftur honum hér á enna teginn og hvað endur þessi í gegnum pakkan og Viktor Jónsson að koma skamunum yfir hér að hvað Frábær aukaspyrna blá lokin stjórnumenn Hanga boltanum að stiga á hann og tapar honum á slæmi stað Hér Vardits Ingi Þór Hittir hann á hægri fótinn Ingi ennþá með hann Finnur Viktor Jónsson Viktor með skot En Kalmar Klakan að kasta sig fyrir og Kenny Choppa það ekki Það reynsa þetta á línu Svoðandi háttu Í vörninni hjá frömmurum og Viktor Jónsson Sandberg lest þetta Sjáum hérna núna allt hérna hægra meginn Sjáum plássið Ólefur Ekruður bara einn tilbaka í þetta Skagamenn koma hér á fleyi fætt Hér að setja yfir í markið Þetta einn sauðvert og að verðu Það bara galopin Og Viktor Jónsson setur hann bara í aukt markið Hvar voru allir vikingarnir? Já, Steinar Kostinsson, Steinar Út á hlýn Sævar Kemur settingin á Steinar á fjær og Viktor Jónsson Þessi inni Já, KR 3 í að 2 Viktor Jónsson að gera sitt 16. mark þarna Stina sem hér að spúna sig gegn og setur hann á Viktor Jónsson búin að jafna hér með sitt 17. mark Þessi bóttu fyrir af því að þú sem að þetta mæri ekki að leggja og það er ekki með hárana tilbúrið hendi sig þetta niður og þessi bótti þetta hefur ekki að þú kemur stendikinn inn og tegir þetta í netinu Viktor Jónsson að koma að skæða mér yfir Eftir 86 mínútur að gera sitt 18. mark á tímabilinu, Viktor Jónsson.